soy Iván y bienvenidos a un nuevo video de Unboxing with Ivana. Como la Navidad se está acercando demasiado rápido, tenemos un unboxing de Navidad. ¡Yay! Y también Navidad es una de mis épocas favoritas del año porque también pasas con tu familia. Hoy día tenemos un paquete de Debs, Cakes y más. Y hoy día tenemos cupcakes para decorar y además, si te gusta el chocolate caliente, estos son unas bolitas que lo metes a la leche caliente y forma un rico chocolate caliente. Lo mezclas. ¡Qué delicioso! Ahora sí, primero vamos a hacer el unboxing de los cupcakes. ¡Vamos! Me encanta que tiene este logo que dice hecho con amor, con mucho amor. A ver, voy a cortar la cinta. ¡Qué rico! Hay cupcakes de chocolate, buttercream, una manga con una boquilla, buttercream de color verde. Esto es Trululú de sabores. Marshmallows, chispas de chocolate y sprinkles de Navidad. Ahora sí, vamos a decorar estos cupcakes de Navidad. Y así es como quedaron mis cupcakes. Como ustedes pueden ver en los cupcakes, hay dos colores al mismo tiempo. El color verde y el rojo. En la manga, yo utilicé dos colores al mismo tiempo. Por eso me quedó este tipo de diseño. Pero ustedes pueden utilizar los colores separadamente. Como aquí podemos ver, aquí tenemos las bolas que se derriten en la leche calientita. Y estas galletas son para decoración de la taza. Ahorita vamos a ver. Y también ahorita vamos a ver cómo se derriten. Ahora sí, vamos a ver. Ok, vamos a sacar la pelotita de la bolsa. ¡Es enorme! Acuérdense que la leche debe estar totalmente caliente. ¡Wow! Miren. ¡Qué cool! Y también viene con marshmallows adentro. ¡Qué rico se ve! Y además las galletas, como pueden ver, van aquí. La decoración. Muchas gracias por ver este video y muchas gracias Debs, Cakes y más. No se olviden de suscribirse, darle a la campanita para que reciban todas mis notificaciones de mis videos y darle like a este video.
Ahora voy a disfrutar de este chocolate caliente. Bye.